Iya. Nah, ngitung dulu. Kalau ini? Nanti kamu keringet dingin kalau malam-malam. Iya, cuti. Tapi boleh. Iya, dulu dari kamu Bella. Oh, dadakan nggak boleh. Hai. Aduh, pas jatuh. Mau kemana sih? Baris deh. Baris. Satu lagi nih, temennya mana nih? Satu lagi. Dari sini lagi. Mana ya? Temennya ya? Ya, oh jatuh. Ya, kayak kereta api. Salsa, lagi ngapain? Wah, warnanya apa aja tuh? Warnanya apa aja? Biru, merah, kuning, oranye, hijau, coklat. Wah. Aku masuk ya kak, bentar. Di sini dibersihkan ya. Hihi.